¿Qué tal, racita? Muy buenos días. Hoy día martes. Estamos empezando otro proyecto más, miren. Vamos a excavar todo esto. Un proyecto más. Nos dieron acá los jefes, porque el primero que les hicimos les gustó mucho y nos dieron un proyecto más grande, racita. Miren, gracias a Dios vamos a hacer un proyecto más grande del que me habían dado primero, y pues aquí vamos a estarles mostrando un poquito de cómo va el avance, raza. Bendiciones y una recomendación: el trabajo habla por sí mismo, y traten de ser lo mejor de ustedes y que quede al chingazo, raza. Bendiciones, y ahí estamos.